mesokba ripengrang. Woo! Oh my God! Wow! Ianiba chip light ong·a ripengrang. Uchiakba chip light ong·jok. Ian ironi chip light ong·sima iamo isimokde. Ianibo ia gimikan mijaoni namkujama da·ode aro mijal mangmang mikkaoba. Uni gimin ia gimikanibo sagal dakaijok ia nokrang nokachim inode mo. An·senga biaprang dakpile nibo ia. Mai dakana mai sibok narikel de ong·ja niba. Ade atal chaiba nikkuja. Narikel gita nika, narikel dake nika iamo. Angni gitalgipa video-na, dakemina da·ode ian Betasingonisa video ka·bachengjok. Na·simang nisoenga Hagai Rider Vlogs channel-ko, dakemina na·simang niaibo joljol, da·o na·simangna biap ga·sik ga·sik mesokatna am·enga. Part 1-ko nikkuja na·simang part 1-ko napangna gita man·gen. Da·o chinga ian part 2 video-sa ka·engjokmo ia video-de, na·simangna biap ga·sik ga·sik da·osa mesokatgen, na·simang nina gita man·gen, na·simang chakchike niangpabo, Betasingni biaprangko ga·sik ga·sik, ramarangko, main road-ko ong·jane, anga dingtangsa napange mesokna am·enga, na·simang nikangaigen, biap ga·sirangko na·simangna mesokatgen, na·simang joljol video-ko niaibo, da·o, video sangjaman na·simangna mesokatgen, ramarangko, ga·sik ga·sikko. Bye bye. Bachi? Ani petrol pump donga? Ha? Petrol ekbare. Bye bye. Ha? Bano? Bano petrol pump? Oh, chiba. Oh. Ampati Hospital. Likjok, likjok. Oh. Wah. Jokni sa Nilgiri Park samba gita iangjok. Joljol mo? Ian biaprangde ga·su ga·su. Ama mo ain ba. Ha? Maiko? Oh. Acha, acha. Ino? Ino ma? Wow, view ga·sujok. Ianibo view ga·sujok dari shop-e. Sunset ba. Pakora namina pakora. Ong·aia jeko raibo. Da·ode ian Nilgiri Park sokna am·engaha, iba sepang on·jok, bang·e selja Nilgiri Park-ona. Dakemina ian view-rangde ga·suengjokmo, sal dakanigimin, da·o salba napaengjok, sunset-ba ga·suengaha. Ian, chingchini miktatskagnok, dakemina. An·ching dakarangko nigame ra·na man·jasa. Ian ang Red Monster, ripengrang. Hai, ian chingba. Hai, chingba mikja. Ya. An·ching, ripengrang. Fresh bawako rang·sitna man·a romo. An·ching unigimin. Ripengrang, na·simangba re·babo ian Betasing sokna skang Nilgiri Park. Betasing dolong sokna skangmo. Jakra gita napan nanga Turachini re·baode, na·simangba re·bae nibo. An·ching ma·sijama nikgen. Aro Nilgiri Park-koba na·simang napina gita man·gen, mino an·chinga. Da·ode chinga ian rama ga·sako na·simangna bol sila sila dongbako na·simangna mesokgen, na·simang niangna gita man·gen, na·simang skip ka·nabe share ka·atbo video-rangko, aro na·simangna biap ga·sik ga·sikko anga mesokna jotton ka·gen mo Garo Hills-nikode ian anga man·a dipete mesokgen na·simangna. Uni gimin na·simang chakchike video-rangko nipabo aro share ka·na gualnabe ripengrang video-rangko mo. Dakemina, da·o chinga joljol re·chengno. Ripengrang dakemina da·o re·chakatna am·pilengaha ian. Iriko bia pakora ra·anigimin neng·taka, da·ode chinga joljol re·ainok. Hai, na·simang niangaibo mikkangchiko joljol ga·sam ga·sijaman, na·simang sajok comment ka·bo. Ga·si nikan nokjama ramarangko, biaprangko. Wow, remote control. Huhu. Tip top ia gimikan, apalarasa ichiokba. Dongja ching songode. We. We. Dakemina na·simang Nilgiri Park-de ai uano ne, ripengrang. Na, Nilgiri Park. Ai uano. We. Nika, nika. Iba jok nga. We, we. Ian aiwan ne Nilgiri Park-de na·simang napna ska re·babo, pulrara dakaba inode mo. Pulrarasa bang·bataia. Na·simang guta napna man·gen jakasi gita. Ian ong·aijok aiwan. Pulrara bang·a dakpile pulrangchide. Na·simang an·senggen, an·seng nikgen bang·batan nikjagipade. Igute re·angbo. Ian aiwan sepang aijok. I am the boss ingipa gita seake dongbrode ramarangon. Angan boss ingipa gitasa achakrangan mo. Angko mai dakna man·gen ingipa gita dake dongairo. Yo, bol biakon ia soroko. Oe. Iara maiko rikjok? Hostel. Galchipjokon dera. Oe, indigiran building rike galaia nibo kulian kulijajok mo. Mitam maina barang jakkalna namgenchim. Oe, kulinachimba mo, nokra rikmanjok. Dakpile skul name, skulrangkoba kuliatan ong·aichim, skulrangnaba namaichim. Ia nibo, ichi ako, an·senga biapde mo. Tip top sa, da·osa ichi bakde re·bae nike, first time. Oh, first time ija mijao Bolero re·angaha indiba. Aba Bolero-de mo pri ong·e re·angna man·jani gimin siok inikja indiba da·alde gimikko nikengjok. Name mina an·tang video ka·e re·angna gita man·enga, na·simangna mesokatna man·enga indaken. Na·simangba niangaibo joljol. Aro iniba a·bri silasta. Iandi inode ga·sugende rona. Reserve maira? Aiwa, buring? Oe? Karugao. Oh, iaba chi dal·a donga, ge·sa. Na·song gita. Bisong area-an jok ide. Da·o angni salbakbani bisongni area man·aijok mo. Bisongni area ong·aijok, area ong·jaoba maia mo songsul noksul. Ia nibo ripengrang. Woo! Ia nibojok, na·simangna anga iko mesoknani da·si akatenga, ia ga·sumanchaide. Photo ka ong·e honde, bro. Photo. Oe. Sengbo ino. Gariba chakaigen ino. Indono. Ia anga photo ka·chingnani ripengrang ne. Aia, hai ro·ong na chingmita bro. Ina, aio ro·ongko. Ia, ia, wain, ia. Oe. Obo. Wah, ia biap ka·sara iko, ia biap ka·sitele nika. Ino photo ka·gen. Ikoba chama, ia bitekoba. Nibo, tip top. Oh. Hai. Ripengrang dakemna da·ode ian video, photorang ka·jok mo videorang Facebook page-niko na·simang nina gita man·gen Instagram-rango aro photo upload ka·genchim mo. Da·ode ian somoi talaka namen bang·ide photo ka·na videorang ka·na man·jajok. Namede mo iPhone-rang dongosa name ka·na man·bakenchim, anga da·ode iPhone-ba dongja maiba dongja. Uni gimin name ka·nade man·ja. Ia bolko ga·sutele nika are an·sengtele nikaro asole. View-rangni ga·sumanchajok ripengrang, roram babu na·simangba, ia rama chibakna. Ha? Iarangba flirt ong·a. Oh, nibo bol sila sila bang·a dakpile. An·sengmancha dakpile ichibakde. Na·simangba basako ride ka·babo ichibakna ride ka·giparang, vlogger-rang, na·simang mesokatbo na·simangni audience-rangna, uchibakko re·baimina. Aro bike ini time bade rest ka·e ronaba songgen. Rest ka·oba nige friendly rest mo. Nangana bapli salpepeta ong·ja mandeko nigrike mai dakemina. Salna ga·sugenro. View ga·suani gimin ga·su nika dakpile. Da·ode hari Mankachar, iare Mankachar nebo napong igen Mir Jumla sambaona. Dakemina na·simangba igute re·baimina Mankacharchina re·angna man·gen, Mankachar da aro Garo Bazar-o napong igen mo. Oe, rangba flirt ong·gen, plain jokona. Oh, an·senga dakpile. Gisikrang fresh ong·a ripengrang, dakgipa biaprango roatna man·osa. An·senga mo, maiko agange an·sengakode. Iare police-na practice ka·giparangsa jokonde. Ekdom ga·su ga·su biaprangde, an·seng songota dakpile. Aio, non pila danang an·sengan. Bachibarang songreatake nika mo an·tangkon biap nikronggijarangchi. Chel·arangchi songreatake nika. Biapdede sepangan mo, sepang jolon donga, ripengrang, na·simangba re·babo. Wa, kosakchini view-koba niatbo, aramrangni view-koba. Ha? Mai donga? Ahiba? Oh. Neba, dam ma? Dam. Hat, ijajok iside. Ambunok ainok Basakoba. Oe. Dam donga dam ai, you know. Photo ka·na rami achun diba. Basakoba iska ainok. Oe, da·ode somai dongjaoba. Ian ripengrang niatbo aram silako. Song an·senga, an·sengade ia biapde. Maina inoba mo. Isiokba A·chikrang mama. A·chikrang dongama isiokba. Oh. Oe, iaba flight ong·jok nibo ripengrang. Chirara sajok. Ulubari ingipa sokjok da·ode. Ano? Wow, nibo ia, mai bitian chim. Ha? Na·songni? Islade iaba gue mo? Gue dakaia. Bano na·song noka? Ha? Wah, wah, wah. Ya. Sai, sai. Ino ainok ma? Oe. Nibo, mai niagana ikhone ma·sijok na·simang comment ka·atbo ma·sigipade. Ha? Tal. An·sen an·sen biapde, iade. Narikel dakaiamo bang·a dakpile ia gimikan. Palna man·akon ikoba, aro ino na·tokrang bang·a inoba, ia ning·aoba. Oh. Dakem da·o chingri ainok. Photo ka·chi nanggen. Nikemo. An·senga biaprang dakpile nibo ia. Mai niagana ma·sijok narikelde ong·jan diba. Ade a·tang chaiba nikkuja. Narikel gita nika, agan. Narikel dake nikaiamo. Oe. Nibo an·seng kisanchiko, isok tangsan. Isang isok na, isok yang. Isok. Ya, nibo. Background ga·suamo, kosakchi. Ga·sua. Acha, acha. De. Bye bye. Bye bye. Walnam. Bye bye takat tiko. De ne. Tako de. Ia ripengrang da·o re·angjok ia ripiskani nokoni. Songoni. Wah, rama sukar ripengrang. Oh my God! Anga baita minit nanggen ma·sijamo ukode. Turaona baita minit nanggen ukode aba agana man·ja. Da·ode angaba ramani kri ong·aigen mo, ramani kri salangaigen ripengrang. Na·sima ong·gija sanchi panabe. Aba rama clear ong·aosa sarang salangaiamo. Mande donggijaosa. Aya! Maiba chagakango. Jabolang. Jong dal·a. Dakemina anga da·ode joljol re·ainok ian Mankachar ramoni napunggen na·simana mesokatgen anga. Dakemina da·ode anga saksan sanjok, free ong·jokmo, saksan ong·ode salnai suk ong·batjok. Hei, sala light miktata. Isaguri, Isaguri market inggipa soka ripengrang, da·ode ian anga main road sokaha. Sepang aidi main road-ona. Ian main road sokaha, highway sokaha da·ode mo. National highway-ko salimina re·skagnok. Gari nina nanga turning aro highway de name simsake salangta nanga. Matchurang bang·a ianoba, agana man·ja. Matchurang kate man·a kin nikaro, tarik saloba. Ia ramarangon, chai, nebarang bang·a. An·chengrang bang·aro. Indakode scratch ong·na altua. Uni gimin simsak salata nangaia. Ian Assam rama mo ripengrang. Assam ramani tiptop ong·telaia. Aro ichi Dudhnoi Krishnai ramarangba ga·sua dakpile. Da·o iaban Mankachar rama mo Assam rama ong·ani gimin ga·sua dakpile tiptop ong·aia. Woohoo! Ian iba chi pillar ong·a ripengrang. Uchiakba chi pillar ong·jok. Ian inoni chi pillar ong·sima mo ichibakde. Ian ibo ia gimikan mijaoni namkujamo da·ode aro mijal mangmang mikkaoba. Uni gimin ia gimikan ibo sagal dakaijok ia nokrang ong·achim inode mo. Tarake sokna gita nanga, somai tarake nanga. Dakpile jabol bang·asei. Jongrang bang·a Mankachar ramao dakpile gak dapengango. ML 14, Ampati number ide garide. Da·on Garo Bazar sokainok mo, Garo Bazar sokna bang·jaengaha. Da·o anga ino salanggen bewalde mo, garirang komi ong·ode, na·simang niaibo. Mandika asle mo garirang bang·ode risk ong·a dakpile salnaba. Kena mo. Oh shit, nikja ramakon mo ripengrang. Ma·sija matchurang noma dongjamakoba mo, uni gimin kene nika. Mija mama ino 155 saljok. 155 sala ino anga. Indiba manchaksa manchaksa dakanga mo 155 salo ino sokmingaia asole. Rama songa ru·na nangkuachim. Mikka wana skang seng·na sokna nanggen. Raincoat-de ra·ba indiba long pant dongjaro raincoat-ba. Long pant-ba ma·chil gimajok ma·sijajok long pant-koba. Aro helmet gane salode nikja walo salna. Da·ode indiba anga white color ong·ani gimin angni glass kni nikkal nikkalaachim. Yo! Ses. Glass ripakatachim da·ode glass-ni sere beng sangjok. Ripengrang kemna da·ode anga ian Garo Bazar batpajok. Da·o na·simang niaibo joljol mo. Da·ode ian anga mai banuna sokjok hai. Mai ke agan bimungkon man·jade magana salanti niksmaia mo ia songkora. Ia ramakora. Dake menda anga joljol iano. Oh my God. Mitamde light mamungko down ka·na ma·sija mo. Light-kode down ka·na nanga. Ong·jade miktata mo mikkangchini bakba. Uni gimin simsakna nanga ia an·tangan. Light-kode down ka·na nanga chelaonian. Indiba down ka·gijakode mo up down up down dake kal·akbon dakemna, dakemna. Unosa manderang mitamde ma·sia mo mitamde light mamungko down ka·e salan changja. License dongiba mitamde dalale tariemina mitamde ma·sijakon mo. Mitamde ma·sia, dalale tarikoban an·tangna. Na·simang dalale tarioba mo an·tang poraiskabo traffic sign-ko. Na·simang traffic sign-ko ma·sija na·simang license dongni lap dongjao mo, uni gimin na·simang dalale tarioba an·tangna traffic sign-kode poraie donbo, ma·simina. Oh, light-koba ba·chipakna gari salbarangko natbaksoesei. Indiba indicator ching·jakon da·nang, indicator maniaba gual gual. Indicator baksa ching·jaha. Anga tekna nanggen ikoba gitalko mo. Namako tekna nanggenok da·o tekjokode. Injok ia Scorpio wal·kung edera. Air pollution ong·atenga ia mo gari wal·kunggiparang. Ia biapkoda gualna man·ja mainanoba angko fine ka·a ia biapon. Exhaust tekani gimin inon angko fine ka·a mo ripengrang. Ia Dakopgre tower, TV tower donggipa sambao angko ia biapon angko fine ka·a ripengrang. Dakemna Dakopgre sokbaha anga. Chisongni helmet buting-ting ra·e man·aha iba iamo. Dakemna da·ode ian MP Stadium sokaha ripengrang. MP Stadium-ko napgijanari ro·tengasajok, aro robol kal·arangkoba nibaba dongjamo mijao. Re·bana chanchiachim indiba anga unora jakchaksa re·bajajok. Ian MP Stadium-chi. Ma current dongjamasai, maiki off ong·asema off ka·ama. Apal light mangkoba. Da·ode ian Dakopgre junction sokaha anga. Da·ode joljol anga nokchina. Ia nok kam dongamo. O, ni gari, wei, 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 ian chok, ian chok, ian chok. Aiyo, nibo ripengrang. Nigija magijaba dal·e turn ka·amo. Bichiba NS ba tarakal salbaia alamnade. Oh my God. Maiki nigi re·baide. Aiyo, gari dike skatang salgipa bang·a turn ka·giparang ma uni giminsa kenenga ari salnaba. Banoniba da·oni gita nibo chagak namjoksim ia bike ming scooty-an. Aiyo. Chagak namsi jokke jokjokmo. Bisongba Isolni ka·sachi. Namaijokmo. Indiba simsake salchimbo ripengrang, turn ka·ode kisang mikkang nibomo, skatang turn ka·enabe. Maina sorok jokonamo salgiparangde salaigen, sorokkode, na·simang turn ka·gipasa ni salna gita nanga, dikakode. Simsakjaode mo, simsakjae na·sel bongaia basakobade, uni gimin simsake salo nambata. Aro side-tangko man·a dipet salchimbo, gimikan. Side-tangko salbomo. Dakopgre area-ode skatang salgipa bang·aro, uni gimin kenna nanga. Miste, helmet gangija salgipa bang·a, Dakopgre area-ode. Aro skatang gari salgipa bang·a. Shit. Gari salmongkoba bang·a uchi uchi dakemna. Tarakal sokna nanggen anga 8 bajina skangni mo da·o. Ia maiki salbaia, ia. Komse kom nibomo mikkango gari bami bajakode, maiki gipin side-kon dake road kame salbaia. An·tang side-chi napsebangbomo ong·jaode. An·tang side-chi napsebangja. Gipin side-ko re·kamode ong·pajanang. Namja. Gipinaba, an·tangnaba. Accident ong·jokode mo. By chance accident ong·na nangode na·aba sa·diken. Aro ise ine bakoba sa·diken. Uni gimin simsake salbo. Gimikan. Aro overtake ka·a ong·oba mo an·tang side-chi napilna joton ka·bo tarakebana. An·tang side-chi mitamni napiljamo joljol salaia. Sokaha ripengrang, dakemna na·simang namnikode like, comment, share ka·atbo ripengrang, angni video-ko namnik ong·ode, de namnikja ong·ode mo maiko agangen. Woo! Rama songari salataiamo, indiba rama, iara gari dongja, mai dongja, maiken. Uni giminsa salbaenga, ong·gija chanchibabe. Gari nikprotaosa mande donggijaosa salia. Dake ripeng na·simang namnikode like, comment, share ka·atbo. Aro video-ko namnikode na·simang share ka·atna gualnabe. Maina na·simang neng·e neng·e video tarie on·enga anga. Na·simangba like, comment, share mamungde ka·atpabo mo, angna dakchakatpabo. Uni gimin na·simangni ka·sae dakchakanikosa nangenga. Dakemna ripengrang, ia video-kode ianon bon·atna namnika. Na·simang like, comment, share ka·atbo mo ripengrang. Nisenggipa sakantiko mitela, da·alni video-kode ianon bon·atna namnika. Next video grongaina ripengrang. Sakantinan, bye bye, see you. Bye bye, sakantinan. Next video grongtainaha.